Lo pasti bahagia banget nih, senang banget kan lo dapet kakak cowok. Ih. Alamat, nggak akan diperhatiin lagi nih Aye sekarang. Negatif amat otak lo. Keseringan ngobrol sama burung sih, jadi sering dengar kabar burung. Ya, Lo, lihatnya kita bawa apanya? Labu nih. Ini bawa labu gini mau Halloween. Enyak, Aye mah kagak percaya sama kayak gitu-gituan. Kata Pak Ustadz dosa. Masa lu kasih gua kulitnya? Mau gaji lu gua potong? Nya, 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 ya ampun Nya, Nya sekarang udah jadi ratu beneran. Ini pasti Meme. Me, ya ampun Me, udah gede banget. Me ini Babe, Babe kangen banget sama Meme. Kamu siapa? Ini Babe Me. Kok jelek? Babe ninggalin ke kota bertahun-tahun, asal Meme tahu, Babe itu ngadu nasib buat semata-mata ngebagian Meme. Nek, gimana Nek rasanya jadi ratu dan udah punya kerajaan sendiri? Siapa suruh duduk? Catnya masih basah. Nah, orang baru main duduk-duduk aja loh. Woi, Abi, tadi lu bilang apa? Manggil gue nenek. Panggil gue permaisuri. Kan situ istri aye. Ah, istri lu? Gue kagak kenal sama lu ya. Berani-beraninya lo manggil gue istri. Gue tekenin lagi nih, permaisuri. Nya, ini air gopurnya yang Nya suapin mulu pakai daging, cuman gopur ketulangan mulu Nya. Lagi mana ada sih makan daging ketulangan? Ya kali aja tuh sapi makan ikan mas, terus suapin ke air, yang ketulangannya. Jadi siapa namanya? Gopurnya, go pupur. Gopur. Dapur. Maaf Permaisuri, mereka nerobos masuk. Basi, ngadepin dua orang kayak begini aja lalai banget tuh pada. Nya, masa Nya nggak kenal sih Nya sama Nya? Aye kemarin tuh mau ketemu sama Nya, Babe, sama Meme. Babe bantoib ya? Mei. Nggak pulang-pulang. Ikut Babe ke kota ye. Babe nggak bisa jauh dari Meme. Babe kangen banget sama Meme. Mau gak, Mei? Mau ya, Mei? Boleh kalau maksa. Ntar Aye mau balik lagi kalau Nya udah sadar. Be, ayo ajak Meme dulu ke kota ya, Be. Ayo, Mei. Dipanggil tuh. Lo, ini semua gara-gara lo ya. Bawa si Gofur itu kemari, terus si Gofur bawa si Meme itu ke kota. Ini semua gara-gara lo nih. Pengawal, bawa dia keluar, jadiin dia tukang kebun. Tega banget. Ayo kan suami lu, masih jadi tukang kebun. Suami, dayang, ambilin baju, gantiin nih ke dia. Empet banget gue ngeliat muka lo, tau gak? Muka lo tuh ingetin gue sama seseorang, ngerti gak? Baju, gantiin nih. Nih, ganti. Bajunya hijau, nyaru dong sama rumput. Sama rendahnya lo sama rumput. Buruan lo, bawa, pengawal cepetan. Ayo bawa, bro. Ikut. Keras banget lo. Udah. Kayaknya masuk anginnya udah parah tuh, Paduka Ratu. Kenapa emang? Ya, kemarin kan dikerok, oh ini yang dahak. Parah tuh biasanya. Buah. Dikupas dulu salep. Kasih ampe kulit-kulitnya. Ini kayak begini nih, Bosen banget gue jadi ratu. Hah? Kalau Paduka Ratu bosen, bersepeda. Bersepeda? Saya udah siapin sepeda dengan panci di kanan kirinya. Jualan dong. Karena menurut penelitian yang saya baca, wanita itu sangat baik sekali kalau bersepeda satu hari 5 kilometer. Insya Allah dalam 7 hari. Sehat. Udah jauh dari rumah. Orang udah tahu kayak gitu. Permaisuri mau minum? Mau. Air apa? Iron Man. Wah, buset. Superhero dong. Ini. Nah, gitu. Paduka Ratu minumnya biasa-biasa aja kan. Paduka Ratu beda cara minumnya. Se. Ini. Itu kalau Paduka Ratu. Kalau Ratu. Penasihat lain. Gimana? Minta tolong isiin. Nih, Set. sehat minum dulu. Oke, saya minum ya. Iya. Apa sih? dong. Bocor halus dari bawah. Ah, ayo punya ide. Mana lu panggil deh kaki Dapa, ayo pengen ngobrol tuh berdua. Siap, Permaisuri. Nunduk aja lo ke janur kawinan. Apaan sih pegang lagi menyeberang? Lapor Permaisuri, ini saya membawa kakek Dapa menghadap. Bagus, bagus kerja lo. Sekarang lo keluar, lu Dayang, semuanya keluar. Gue pengen ngobrol empat mata sama dia. Penasehat. Penasehat. Keluar dong. Wah, siapa? Di mana? Wah, abang ojek online udah datang aja belum di order bang. Saya ketidurin ya. Ketiduran. Pantas di bangunan. Bangunin. Maaf, maaf, maaf. Ini saya keluar nih. Iya dong. Kalau kata orang dulu, kalau ada setan berduaan, tangan-tangannya orang. Tengah-tengahnya setan. Oh begitu ya, Tan? Di sana pergi. Ya udah saya keluar dulu deh. Duduk. Kalau ini singgah sana, lu singgah situ. Di atas dong. Maaf. Lu tahu gue panggil ke sini ada tugas apa? Lu kenapa sih sekarang ngomongnya lu gue gitu? Biasanya dulu ke, ne, be, hani. Ah, udah hilang rasa lu sama gue. Heh, lu ngomong sama permaisuri ya? Yang sopan dikit loh. Gue punya tugas buat lo. Sekarang lu ke sungai ngomong sama ikan ajaib kalau aye pengen jadi dewi sungai. Hah? Jadi dewi sungai? Geser nih otaknya. Kebetulan, sekarang Babe mau ke hutan. Lu mau ikut nggak? Boleh, Be. Tuh, lu bawa tuh kapak. Wih, ayo pegang ini kayak superhero ya, Be? Cibutnya dari gua hantu. Bukan, Be. Gundala Putra Petir. Hah? Malah ngaco. Wiro Sableng 212. Iya itu. Tapi tuh kapak jangan dibawa. Punya tetangga. Pak Sobri Art. Tuh mau dipakai syuting sebelah sono. Udah nggak apa-apa, kita bawa golok aja. Udah deh, ya. Ayo pamit deh. Cing, cang, Keling. manuk, cingkleng, cinetleng. Kok jadi nyanyi sih? Iya, maaf deh. Udah deh. Ayo mau ke kota ya. Semoga sukses di kota. Cang, cing. Iya, jangan lupa video call nanti kalau kangen ya. Emang punya HP? Ya, kali aja nanti kalau Babe sukses kan dikirimin handphone. Iya, tenang aja, Mon. Ya udah, cing, cang, Keling manuk, ingteng, cineteng. Ah, jadi nyanyi lagi. Udah sana. Ya udah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati. Iya. Mon. Udah, ayo sekarang kita ke kebun. Hati-hati ya, Beb. Iya. Ya Allah, akhirnya nambah lagi anak angkat aja. Laki lagi. Ah. Min, Mei, lu pasti bahagia banget nih, senang banget kan lo dapet kakak cowok. Ih. Alamat nggak akan diperhatiin lagi nih Ayah sekarang. Negatif amat otak lo. Keseringan ngobrol sama burung sih, jadi sering dengar kabar burung. Udah deh, Mei, ayo dah kita masuk. Jangan ngikutin dia ngobrol sama burung. Sinya kagak tau aja. Sekarang kan dia udah mulai ngobrol sama semut. Biarin. Ayo dah. Assalamualaikum. Ya. Ya. Lu, Lihatnya, kita bawa apanya? ayo labu nih. Ini bawa labu gini mau Halloween. Enyak, emang kagak percaya sama kayak gitu-gituan. Kata Pak Ustadz dosa. Ini labu ajaib gak? Nyak pernah nonton Nanong Genda. Labu pas dibelah keluar emas, ada yang keluar ular, kala jengking. Terakhir timun dibelah keluar bayi. Itu mah cuma dongeng, Nyak. Ini labu beneran. Lagian ini buat kita makan berenam. Hah? 1, 4. Kita kan cuma berlima. Udah dihitung 2. Makasih ya untuk kesempatannya, saya dapat 2 porsi. Emang apa aja mau? Bola pingpong dibikin sup juga dia makan. Ya udahnya, mendingan nih labu dibikin kolak dah. Saya kagak suka kalau kagak begitu. Lu kagak boleh nolak makanan, kagak baik. Makanan itu tuh rejeki ya. Lu tuh harus syukurin apa yang ada di luar sono tuh banyak yang pengen makan, banyak yang kesusahan, ngerti nggak lo? Kan saya cuma bilang kagak suka makan kolak. Kalau makan biasa mah kagak apa-apa. Emon, Babe bilangin, ini labu kan dalamnya kuning. Nah biasanya buah yang dalamnya warnanya kuning mengandung banyak vitamin A. Bagus bakal mata. Dan kalau lu makan nih labu, kekuatan lu bertambah berkali-kali lipat. Kan lu suka silat tuh. Nanti kalau lu ngadepin orang yang jahat sama lu jadi lebih kuat. Nah, tuh dengerin tuh nasihat ahli gizi. Boleh dapat dari internet. Iya, Mas.